Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini adalah cara menghilangkan suara ngorok pada filter Honda ADV 150. Awalnya saya kira itu suara ngorok itu harus ganti filter. Ternyata udah 2 kali ganti filter tetap aja suara ngorok nggak hilang. Udah coba bongkar CVT, nggak ada yang rusak. Emang sih motor baru pemakaian sekitar 1,5 tahun, jadi akhirnya otak-atik sendiri di rumah dan akhirnya ketemu nih masalahnya itu berada di ini seperti spakbor kecil mungkin ya, supaya cipratan air tuh nggak langsung masuk ke dalam mesin ini teman-teman. Ini saya bongkar dan getar banget nih. Waktu saya coba ngorok ternyata di sini cara getarnya itu. Saya bongkar, rencananya nanti di sini saya mau kasih double tip atau lem supaya suara ngoroknya itu hilang. Jadi suara ngorok itu bukan karena filternya kotor ataupun ada bearing yang rusak di dalam CVT. Jadi suara ngorok itu suara getaran spakbor ini karena nggak rapat di baut ini, nggak rapat dan harus tambah lem teman-teman di sini di posisi ini. Oke, terima kasih.